hoic meih mbuo, maiv haih njiec duqv buoz-zaux mborqv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo za'gengh jaaix haic bun ninh, meih mbuo za'gengh maaih jaax-zinh haic bun ninh. Aeqv, ndo wuov nyei, ninh maiv bieqc hnyouv naaic, ninh maiv hiuv duqv taux naaic, aeqv, bun zuiz bun ga'qiex gunv ninh. Yie oix haic se gorngv maaih qangx gorngv taux m'jangc dorn, kungx m'jangc dorn hnangv nor, ndo wuov m'jangc dorn naaic, mbuo maiv haih dorh ndo wuov gaam nyei mueix bun ninh mbuo. Mbuo maiv haih dorh ndo wuov waac gorngv daaih ndo wuov nyei bieqc ninh mbuo mv bung, cuotv mv bung. M'jangc dorn naaic ninh mbuo, mbuo oix zuqc gorngv waac daaih baqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, liuz daaih haih fingv ninh mbuo. Hnangv naaic, nqa'haav hingv maaih qangx nor, mbuo lorz yietc zungv mbuo nyei m'jangc dorn daaih. Liuz aeqv, yie dorh jienv mba'morng, dorh jienv ninh zueih daaih, mangc gaax dauh qiemx zuqc mba'morng, dauh qiemx zuqc ninh zueih oc. Maaih deix gorngv gauh ngaengc deix, norm nziex zuqc mba'morng se mborqv mv taux, qiemx zuqc ninh zueih. Mv zeiz ndongc naaic nyei ciouv lorqc, mv baac yie hiuv duqv gorngv m'jangc dorn yiem lungh ndiev buangh zuqc la'nyauv nyei sic gengh camv. Maaih ziex nzunc ninh mbuo ganh naaic ngongh nzengc, zuiz zoux bun ninh mbuo mungh longh, ninh mbuo kuin zuiz, ninh mbuo ndo wuov baav taux zuiz nyei jauv. Liuz ninh mbuo cingx daaih maiv haih hnamv meih mbuo, cingx daaih zoux waaic meih mbuo. Nduqc nyungc haih tiuv duqv meih mbuo m'jangc dorn hnamv meih mbuo, zieqv meih mbuo, zipv meih mbuo, korv-lienh meih mbuo, ndo wuov longc hnyouv ceix meih mbuo, se ninh oix zuqc lingh wuonh fingx jiez daaih, oix zuqc bun Singx Lingh fingx ninh jiez daaih, oix zuqc bun ninh ziangh maengc duqv zoix yungz jiez daaih. Mv zeiz meih mbuo yietc zengv ngopv, ninh yietc zengv munc. Se gorngv ninh yiem lingh wuonh fingx naaic, meih mbuo mv oix nyei jauv naaic, mbuo ngopv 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 ngopv, ninh naaiv ngunc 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 ninh. Yietc nyungc m'jangc dorn diev mv duqv nyei naaic, auv ngopv mbuo naaic m'jangc dorn gengh diev mv duqv yietc deix, diev mv duqv yietc deix. Ging-Sou yaac gorngv nyei, ndo wuov, se gorngv m'sieqv dorn ndo wuov nyei mbuo benx la'ngopv nyei mienh nor, mbuo yaac oix zuqc nanv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, la'ngopv henv nyei m'sieqv dorn naaic zoux bun nqox nyei mungv natv. Mbuo ngopv camv naaic, nqox diev gau mbuo ndo wuov nyei, nyaam buonc mbuo yaac maaiz nyanc gau yaac maaiz nyanc maiv hingh aqv. Ndo wuov haaix nyungc deix yaac lorz daaih tengx nzengc mv duqv nor, ih hnoi ninh mungv natv jienv mingh nor, zuqc mbuo yaac nzauh nyei. Hnangv zuqc mbuo aengx zanv deix, zuqc zanv deix. Hnangv horpc zuqc gorngv nyei cai-doix nyei weic lorqc, mv baac ndo wuov nyei, gorngv deix naaiv duqv nyei. 14 yiemc, 14 yiemc yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang 14 yiemc. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Ninh hnangv saeng-eix nyei nzangv. Saeng-eix nyei nzangv naaic mbuo, ndo wuov, gengh mv zeiz hungh hec. Saeng-eix nyei nzangv yietv bieqc koiv gu'nyuoz mingh. Wuom namx ninh yaac oix zuqc diev, wuom jorm ninh yaac oix zuqc diev. Gan jienv naaic nzangv mingh, gan jienv naaic koiv mingh nyei ziangh hoc, ziangx hlo buonc ninh ndongc haaix seix, ninh yaac oix zuqc ndo wuov nyei siouc, ninh yaac oix zuqc ei jienv ninh nyei jauv mingh. Mv gunv ndongc haaix mv oix yaac oix zuqc ei naaic mingh. Saeng-eix nyei nzangv naaic, mbuo nyei buonc se kungx koi daaih zaeng jienv hnangv, nzengc yaac dox njiec mbuo, la'hlopv yaac dox njiec mbuo, mbuo oix zuqc diev nzengc mv deix. Saeng-eix nyei nzangv naaic hnangv nor. M'sieqv dorn za'gengh maaih ziex dauh hnangv nor. Maaih ziex dauh yie haiz korv-lienh haic mbuo. Maaih ziex dauh nziex meih mbuo nyei hmuangv doic fai, maaih deix fu'jueiv fai, maaih deix nqox fai, maaih deix ong-buoc maaz-buoc fai, dorh mbuo daaih benx la'bapc tongv. Naaiv yie mv zeiz gorngv doqc ong-buoc maaz-buoc, gorngv doqc dauh. Mv baac weic zuqc maaih nyei, yiem seix zaangc maaih nyei, maaih deix mbuo dorh auv fai dorh ndo wuov mbuangz fai mbuo dorh sieqv fai daaih benx ndo wuov mbuo zunc nzuih nyei mienh, daaih benx mbuo ndo wuov nyei qiemx zuqc longc zoux gong naaiv, heuc mingh zoux gong nyei mienh hnangv benx nouh nor. Haaix nyungc la'hlopv, haaix nyungc guaix nor daaih dox njiec mbuo, haaix nyungc ndo wuov mv benx nor daaih ndo wuov laaix mbuo, dox njiec mbuo, dorh mbuo daaih zenx naaic benx la'bapc tongv. Mv benx haaix nyungc se gorngv meih mbuo zipv hnangv nor, maaih deix mbuo deix naaiv mbuo gengh haiz yie gorngv joux waac zuqc meih mbuo. Se gorngv za'gengh benx hnangv nor, mv benx haaix nyungc. Tin-Hungh haih tiuv la'bapc tongv. haic nyei bun nqa'haav hingv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo haih duqv benx, se gorngv mienh zoux bun mbuo benx la'fapc tongv, mbuo yaac maiv zuqc ndortv hnyouv. Tin-Hungh zungv oix bun naaiv norm la'fapc tongv ih hnoi zaeng yiem zaeng nyaanh tin-dorngh. Aamen fai? Yie gorngv nyei waac se, maiv gunv haaix nyungc benx cuotv yiem meih mbuo nyei maengc, se gorngv meih mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, meih mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx biaux cuotv Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv guangc meih mbuo. Da'faanh meih mbuo maiv guangc Tin-Hungh. Gauh camv mbuo baamh mienh guangc Tin-Hungh. Haaix nyungc seix nyei jauv, aqc nyei jauv benx cuotv liuz mbuo, ndau wuov maiv haih noic mv duqv, mbuo daux gaux yaac maiv haiz Tin-Hungh dau mbuo, ndau wuov tov nyei yaac mv duqv. Liuz naaiv yiem hnyouv mbuo gorngv, Aav, naaic Tin-Hungh maiv hnamv yie, Tin-Hungh maiv haiz yie, Tin-Hungh maiv korv-lienh yie, se ninh aqv, yie da'gaang mingh zaangc mienv aqv. Naaic mbuo ganh zoux mangc mbuo ganh, Tin-Hungh maiv guangc mbuo yietc dauh. Ninh ndongc haaix nyei hnamv mbuo, ziangx daic div mbuo naaic, maaih haaix nyungc gauh jaaix jienv naaic? Maiv haaix nyungc gauh jaaix jienv naaic aqv. Hnangv naaic, mbuo ziangh horngh nyei auv se maaih ndau wuov nyei longx haic nyei fiem-fingx, ninh zoux saeng-eix nyei nzangv, ninh wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Mbuo naaiv maaih deix mbuo zuqc mingh zoux liangx-ndeic, hnangv maaih deix mbuo nyei nqox yiem biauv ndau wuov hopv diuv guin mingh bueix jienv wuov, mbuo ganh zuqc mingh jiex liangx-ndeic mingh, mingh zoux ziex nyungc nyei gong-bou, oix zuqc nyiex jienv ga'naaiv nzuonx daaih, oix zuqc uix saeng-kuv, uix jai uix dungz aengx dorh fu'jueiv, ziex ziex jiex aengx zouv nyanc zouv hopv bun ninh nyanc. Gorngv zoux daaih maiv horpc ninh nyei nzuih, ninh yaac aengx hemx, ninh yaac aengx guaix, ninh yaac aengx mopv. Maaih deix ceng jienv mbiv faang nzengc yaac mv nyanc, yie mbuo zoux daaih maiv horpc ninh nzuih. Yiem lungh ndiev naaiv m'jangc dorn maaih ziex dauh naaic za'gengh benx ndau wuov ceux lunc haic nyei mienh. Maaih ziex dauh m'jangc dorn ziangh horngh gauh lorqc, gengh ziangh horngh haic nyei, yaac za'gengh ndau wuov longx haic. Mv baac maaih ziex dauh naaic ndau wuov za'gengh kungx benx ndau wuov corn sic nyei mienh hnangv. Corn sic nyei mienh weic zuqc ninh mbuo mv duqv, ninh mbuo mv duqv bungx nqoi, bun zuiz gunv jienv cingx daaih hnangv nor mingh zoux cuotv zuiz nyei fangx zeiv, zuiz nyei fiem-fingx. Mbuo mangc yiem naaiv ziex dauh m'jangc dorn ziangh horngh gau. Hnangv ndau wuov Sen mbuo maaih ziex dauh, yie gorngv mbuo nyei mbuox mv nzengc lorqc. Ndau wuov yie gorngv yie jiez gorn gorngv mbuox nor, dangh yie maaih ปัญหา weic zuqc yie saauv mv nzengc mbuo nyei mbuox nor, dangh mbuo gorngv, Aav, hnyouv yie nyei, yie baac ziangh horngh nyei, yaac mv gorngv yie laeh. Yie hiuv mbuo nyei mbuox nor, yie zuqc mbuo maiv haih gorngv mingh. Maaih ziex dauh mbuo mangc yiem mbuo jiu-baang gengh ziangh horngh haic nyei m'jangc dorn hnamv Tin-Hungh, weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc duqv bungx nqoi mi'aqv. Ndau wuov Singx Lingh bungx nqoi ninh mbuo mi'aqv, zuiz mv ndoh ninh mbuo, jiex daaih nyei loz-maengc mv gunv ninh mbuo, cingx daaih haih ziangh horngh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo nyei nqox yiem zuqc naaiv norm qangx, mbuo oix zuqc ndau wuov yiem wuonv mbuo nyei buonc. Nqox mv ziangh horngh, meih ziangh horngh. Nqox mv benx, meih zoux benx. Nqox zoux hnyouv mv zingx, meih zoux hnyouv zingx. Nqox qiex jiez, meih zoux hnyouv suonc. Mbuo Ging-Sou gorngv mbuox mbuo dorh longx nyei hingh orqv nyei. Mbuo dorh longx nyei hingh orqv nyei, setv mueiz daaih, ninh mbuo haih buatc. Maaih dauh ndau wuov, maaih dauh auv nor yiem Guoqv, yiem ndau wuov, yiem Janx-Kaeqv deic. Ninh mbuo zoux ndau wuov zingh ginx, zoux zingh ginx daaih ndau wuov gorngv cuotv daaih bungx cuotv, hnamv daaih maaih deix naaiv duqv buatc, maaih deix mv buatc, maaih deix maiv cuotv deic-bung, yie mbuo duqv buatc doix deix. Dongh duqv buatc wuov deix za'gengh buatc ninh nyei maengc gengh ndau wuov mbuoqc horngh haic. Ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh nyei nqox mv sienx. Ninh nyei nqox mborqv ninh, ndiqv ninh, zoux doqc ninh, mv bun ninh mingh zoux leiz-baaix. Oix zorqv ninh nyei Ging-Sou daaih betv buov guangc, dorh ninh Ging-Sou mingh ndau wuov laanh zanc nyei zoux waaic. Haaix zanc ninh nyei nqox oix mborqv ninh, qiex jiez nor ninh ndau wuov gamh nziex daaih aqv, bieqc ndau wuov horngh naamh mingh gueic jienv njuonv njuonv nyei yiem wuov daux gaux. Maaih deix bieqc gen mingh ndau wuov nyei nyiemv jienv daux gaux weic zuqc ninh nyei nqox naaic za'gengh ciouv haic, ga'qiex beqv haic, kungx mborqv ninh, kungx zoux hoic ninh hnangv. Ninh hnangv nor mv dingh liouh nyei nyiemv jienv daux gaux, daux gaux jienv ziangh hoc se gorngv ninh nqox mborqv ninh, ninh yaac cuotv mingh ninh nyei nqox mborqv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei nqox mv duqv njoux, ninh nqox cingx daaih hnangv nor, mv maaih hnyouv hnamv ninh, cingx daaih zoux hoic ninh. Ninh daux gaux mv lauh nor haaix, ninh, Tin-Hungh tiuv ninh nyei nqox nyei maengc, zorc ninh nyei nqox, bun ninh nqox zieqv duqv gorngv ninh nqox naaic benx zuiz-mienh, ninh zoux nyei naaic benx ndau yietc zungv ziqc zuiz dorngc nyei. Ninh nyei nqox za'naaic ndau wuov nyei nyiemv jienv nyiemc Tin-Hungh liuz, za'naaic yietc norm sic gen hnangv ninh duqv yietc dauh siang-nqox. Yietc norm sic gen hnangv ninh nyei fu'jueiv duqv yietc dauh siang-daeh, weic zuqc Tin-Hungh tiuv ninh nyei nqox nyei maengc. Weic ninh nyei auv bungx ndortv, weic ninh nyei auv maiv tuix bouc, weic ninh auv dingh liouh nyei daux gaux, daux gaux, daux gaux, daux gaux nyei qaqv benx longc jienv nyei yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Hnangv naaic, se gorngv yie oix gorngv deix gouv bun mbuo, ziangh muonz yie gorngv mbuo yaac ndau wuov maiv haih banh jangx mingh haaix hnangv nor, ndau wuov nyei aengx borqv jienv mbuo Ging-Sou mingh aqv. Yiem 15 yiemc, ziangh horngh nyei auv, lungh maiv gaengh njang, ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Naaiv se gorngv taux zinh ndaangc, zinh ndaangc ninh mbuo maaih qangx, ninh mbuo maaih bou nyei. Ih zanc mbuo yaac maaih ziex dauh mbuo mv maaih bou. Mv baac Ging-Sou nyei waac longc waac-beiv eix leiz se ninh se za'gengh benx ndau wuov mv nzaeng qiemx ziangh hoc. Ninh yaac jiez sin nziouv nyei. Ninh yaac ndau wuov diev jienv zoux gong weic ninh nyei hmuangv doic. Ninh yaac haih paaiv ninh fu'jueiv. Se gorngv mbuo mangc taux paaiv gong bun m'sieqv bou nor, mbuo haih mangc taux gorngv ziangh horngh nyei auv se njaaux fu'jueiv, njaaux fu'jueiv daaih ndau wuov nyei tengx maa, nzipc maa nyei gong-bou. Maaih ziex dauh yie sienx gorngv mbuo naaiv benx ndau wuov longx haic nyei sieqv dorn, longx haic nyei maa, njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac oix zuqc maaih noic nyei njaaux mbuo fu'jueiv. Zinh ndaangc yie buatc ndau wuov, yie hnamv yie nyei maa gau, yie yaac hiuv duqv yie maa nyei benx longx haic nyei maa. Mv baac maaih qangx yie maa mv maaih noic, ndau wuov, yie nyei muoc, yie dorc, yie maaih dauh dorc nor, ndau wuov ndortv mi'aqv. Ninh mbuo hoqc congx congx nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei se gorngv congx dorngc fai, naaic oix zuqc saauv jienv mbu'ziex mbu'ziex liuz, hnangv nor gorngv, oix zuqc saauv jienv ninh nyei suiz nyei oc. Se gorngv saauv dorngc nor, liuz daaih ninh maiv nzueic mi'aqv, ninh maiv fih hnangv mi'aqv. Liuz nor, ninh mbuo yiem wuov congx congx, buatc yie maa njaaux yie dorc, ndau wuov, njaaux yie muoc mbuo hnangv nor. Aeqv, maaih deix maa nor, njaaux njaaux dangh ndau wuov, ninh mbuo nyei sieqv ndau wuov nyei zuotc mv duqv nor, meih naaic maaih jienv i norm m'zing, yie hnyouv mbienv mingh. Gengh ndau wuov maiv haih gan maiv zuqc, maaih ziex dauh za'gengh hnyouv m'zing siqv nzengc, hnyouv biei ndutv nzengc, m'zing biei ndutv nzengc. Hnangv nor naaic mbuo maiv haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv, ndau wuov, maiv haih ndau wuov nyei gan mbuo. Mbuo njaaux fu'jueiv mbuo zuqc longc noic nyei. Maaih deix ninh mbuo gengh maiv maaih noic, njaaux zuqc i nzunc ninh mbuo zoux mv deix liuz mbuo za'gengh mv longc noic. Maaih deix naaic mbuo hnangv nor, mbuo mienh naaic ndau wuov, mbuo ngaengv mbienc gau taux mbuo nyei fu'jueiv nyei m'nqorngv. Yie mv horpc nor za'naaic, dangh yie naaiv, zinh ndaangc yie mv baac ndau wuov yietc dauh ndeic haic nyei fu'jueiv naaic, yie nyei m'nqorngv nor mv baac zungv jiex ndau wuov, jiex norm ngaengv aqv. Nyei norm yaac ndau wuov nyei duqv ndau wuov hnyouv aqv. Maaih deix duqv ziangx hnyouv duqv nziaamv nyei, weic zuqc yie norm hoz, mv muangx domh mienh nyei waac. Yaac biaav-bin yaac taux fu'jueiv camv zuqc nyei. Ih zanc se gorngv mbuo maaih qangx saauv taux domh mienh nyei jauv, mbuo njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo dorh mbuo fu'jueiv naaic, yiem hnoi hlo daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih qangx, ninh mbuo hnamv nzengc ganh. Dongh yie duqv mbu'ziex mbu'ziex qangx wuov, yie maa nyei die hnangv nor dorh yie. Dongh yie duqv mbu'ziex mbu'ziex qangx wuov, yie maa nyei die hnangv nor dorh yie. Yie zoux dorngc haaix nyungc nyungc wuov, yie maa nyei die hnangv haaix nor zoux bun yie. Fu'jueiv maiv la'kuqv domh mienh zoux nyei sic. Maaih deix domh mienh qiex jiez daaih, dorh fu'jueiv daaih ndau wuov nyei fiu ga'qiex. Maaih deix i hmuangv nyei ปัญหา, mbuo dorh fu'jueiv mingh fiu ga'qiex, dorh fu'jueiv daaih mborqv. Maaih deix zoux duqv fu'jueiv doqc gau, maaih deix mborqv m'normh nzung, maaih deix mborqv buoz-zaux nauv, maaih deix mborqv waaic m'zing maengh, maaih haaix maaih ziex dauh. Maaih deix zuqc mborqv ndortv maengc mingh, ga'naaiv liemh deix wuov maiv maengc ziangh lungh ndiev. Ziangh horngh nyei maa, ziangh horngh nyei die mv zeiz hnangv nor longc ga'qiex njaaux fu'jueiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc fingx daaih longc Tin-Hungh nyei en, longc Tin-Hungh nyei hnamv dorh mbuo fu'jueiv. Se gorngv ih zanc norm ziangh hoc maaih mienh daaih ndau wuov nyei naaic gaax meih mbuo nyei fu'jueiv, meih nyei maa naaic benx haaix nyungc maa? Meih nyei maa se benx hnamv nyei maa, benx korv-lienh meih nyei maa, benx nyaangc meih nyei maa, benx maaih noic bun meih nyei maa fai? Fai fu'jueiv gorngv, O, yie maa naaic ndau wuov doqc gau, ciouv gau, hnangv zanc zoux deix nyungc dorngc naaiv daaih mbungh jienv naaiv dangh daaih biaav-bin taux fai dangh benv taux aqv, fai ba'nyaengv taux aqv. Ndau wuov zoux dorngc deix haaix nyungc yaac yie maa zioux yaac zioux, daaih ndau wuov zoux duqv yie doqc haic fai? Se gorngv mienh maaih mienh naaic meih mbuo nyei fu'jueiv, meih benx haaix nyungc maa nor, meih nyei fu'jueiv hnangv haaix nor dau? Se gorngv ih zanc maaih mienh naaic taux meih nyei fu'jueiv, meih nyei maa naaic benx haaix nyungc maa nor, hnamv daaih meih mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor dau? Aeqv, meih mbuo fu'jueiv dau daaih naaic meih mbuo, meih mbuo hnamv daaih meih mbuo nyei zipv duqv nyei fai? Mienh muoz-doic, yie hiuv duqv yie mbuo gorngv, yie gorngv waac baqv hnyouv nyei, baqv mienh yaac siou nyei. Gorngv longx oc. Se gorngv maaih mienh naaic, fai yie naaic, yie zueiz jienv caux meih mbuo fu'jueiv naaic, meih nyei maa se dongh haaix yiemc maa, dongh haaix nyungc maa. Aeqv, se gorngv fu'jueiv oix waac fangx taux maa benx haaix nyungc maa, hnamv daaih fu'jueiv oix waac, meih mbuo benx maa naaic benx haaix nyungc maa. Se gorngv mbuo hnamv daaih mbuo nyei fu'jueiv porv mengh fai dau nyei waac gorngv taux mbuo zoux maa nyei gong naaiv, saauv longx nyei, zoqc nyei jiex, ndau wuov deix baav hnangv. Aeqv, dongh wuov mbuo zoux cunv fai mbuo qiex jiez fai mbuo zoux bun mbuo jangx zuqc mbuo mbuoqc mv duqv nyei, ndaauv nyei, waaic nyei, gauh ndaauv, longx nyei, waaic nyei gauh camv, dongh wuov ninh mbuo funx longx nyei nor, mienh muoz-doic. Ih zanc zeiz, zaih deix mv baac mv zaih jiex ndaangc. Zaih deix mv baac mv zaih jiex ndaangc. Zaih jiex ndaangc se dongh wuov meih mbuo mv maaih maengc zoux haaix nyungc mingh aqv, meih mbuo mv maaih qaqv zoux nyungc longx mingh aqv, mv nzunc aqv, zaih jiex ndaangc. Mv baac ih zanc se gorngv benx maa nyei mienh, meih mbuo nyei fu'jueiv ndau wuov waac meih fangx daaih gorngv yie nyei maa benx haaix nyungc maa, fai fiev daaih nyei gorngv yie nyei maa benx haaix nyungc maa, mbuo hnamv daaih fu'jueiv gorngv daaih nyei naaic, zoux bun mbuo hnyouv mun, zoux bun mbuo nzauh, mbuo jangx zuqc gorngv, Uv, naaiv mbuo gengh zoux jiex jaax naaiv mbuo jiex laangc mi'aqv. Yie oix mbuox mbuo, maiv gaengh zaih jiex ndaangc. Mv norm wuic ziangx liuz, nzuonx mingh gaanv jienv, zorc gaanv jienv caux meih mbuo nyei fu'jueiv zoux horpc. Dongh haaix norm dorngx meih mbuo zoux bun ninh mbuo mun hnyouv jiex ndaangc wuov, mbuo qiex jiez daaih mbuo longc ga'qiex zoux bun ninh mbuo zuqc zipv kouv jiex ndaangc wuov. Mbuo benx domh mienh, mbuo oix zuqc maaih buonc nyiemc mbuo zoux dorngc nyei bun mbuo fu'jueiv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, zungv njiec baamh gen daaih, ninh zungv weic jienv yiem sai-gorx nyei nza'hmien nzaaux sai-gorx nyei zaux, yaac tengx mbuo diev mun jiex, diev kouv jiex. Ninh zoux duqv deix bun mbuo. Mbuo benx domh mienh naaic, mbuo yaac horpc zuqc caux fu'jueiv zoux horpc. Yie mbuo i hmuangv, yie mbuo yaac duqv yunh yietc deix. Se gorngv zoux dorngc fu'jueiv, yie yietc dauh yaac duqv zoux dorngc yie nyei fu'jueiv. Haaix zanc yie zoux dorngc, Singx Lingh gox yie nyei hnyouv. Yie hiuv duqv gorngv yie zoux dorngc liuz, yie oix zuqc tov zuiz bun yie nyei fu'jueiv. Maaih deix yie dorng jienv ninh mbuo gorngv, maaih deix ih zanc se mbienc yie mbuo ndau wuov, fiev mbienc yiem email. Maaih deix se ndau wuov nyei longc wuov cell phone mbuo ndau zuiz waac mingh bun doic ninh mbuo text wuov. Maaih deix hnangv nor zoux, mv baac gauh longx se mbuo doix hmien taux ninh mbuo gorngv horpc. Maaih ziex dauh fu'jueiv hnyouv mun gau. Maaih ziex dauh fu'jueiv hnyouv mun gau. Maaih deix ninh mbuo mangc ninh mbuo sin zungv nziex maaih ziex norm hlaax weic zuqc maa zoux fai die zoux bun ninh mbuo. Aeqv, ninh mbuo yietc liuz nyei hnangv nor zorqv mingh jiex. Yie buangh ziex yiemc mienh. Se gorngv fu'jueiv yiem domh mienh dorh ninh mbuo ndortv hnyouv, ninh mbuo mbuoqc mv duqv domh mienh, ninh mbuo qiex jiez yiem domh mienh. Ih hnoi ninh mbuo mingh dorng jienv jaa, ninh mbuo siou jienv deix la'bapv, ninh mbuo siou jienv deix ปัญหา, ninh mbuo siou jienv deix hnyouv nyei naanc mingh, ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei jaa wuov, ninh mbuo aengx zoux cuotv daaih bun ninh mbuo nyei auv fai ninh mbuo nyei nqox zuqc siouc. Se gorngv yietc dauh dorn yiem biauv haaix zanc zuqc ninh die mborqv, buatc ninh die diuv nquin jienv yiem, buatc ninh die buov jienv in, haaix zanc mborqv jienv ninh nyei maa yiem. Ih hnoi ninh longc auv daaih, ninh aengx nzipc jienv ninh nyei die zoux nyei gong, aengx mborqv ninh nyei auv, aengx zoux hoic ninh auv, aengx zoux doqc ninh auv weic zuqc ndau wuov ninh daaih hnangv nor buatc, ninh daaih hnangv nor zoux. Mv gunv ninh mv oix, mv baac ninh daaih naaic zoux jienv mingh. Maiv gaengh zaih. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux mbuo fu'jueiv maaih dorngx maiv horpc, nzuonx mingh oix zuqc lorz qangx. Yie hiuv duqv deix nyei mbuo domh mbuo mienh naaiv mbuo mv zoux benx. Domh mienh naaic dorngc fu'jueiv dorngc ziex nzunc, mv baac mbuo daaih qouv qouv hnangv jaax mbuo mv hiuv nor, mbuo mv nyiemc mv laengz gorngv mbuo dorngc. Fu'jueiv dorngc nor mbuo daaih ndau wuov nyei biaec biaev nyei, fai ndau wuov qiex jiez daaih longc ziex nyungc za'eix nyei mborqv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo. Aeqv, mbuo ganh dorngc aqv, mbuo daaih naaic liuz wuov nyei maiv jangx hiuv nor, mv nyiemc. Mv nyungc nyei maengc naaiv Tin-Hungh mv zipv. Mv nyungc nyei maengc laanh jienv ninh mbuo nyei daux gaux waac. Se gorngv meih mbuo caux mbuo fu'jueiv maiv horpc, mbuo caux mbuo fu'jueiv caux hmuangv doic benx win benx wuangv maiv horpc, meih mbuo daux gaux nyei waac benx liuz wuov nyei mungh zaamc laanh jienv torngv jienv Tin-Hungh maiv haiz, maiv oix haiz, Tin-Hungh siouc mv duqv mbuo liuz wuov nyei i maengh nzuqc hnyouv nyei mienh nyei daux gaux waac. Hnangv naaic, dongh yie gorngv mv gaengh daaih jiex ndaangc se mbuo corc maaih maengc nyei, oix zuqc mingh caux fu'jueiv caux guangc zoux horpc, horpc zuqc nyiemc, nyiemc bun ninh mbuo. Mbuo benx fu'jueiv fih hnangv nyei, mbuo nyei domh mienh dorngc bun mbuo, mbuo domh mienh maiv daaih tov zuiz bun mbuo. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo nyei douz zong hnangv nor njaaux mbuo mienh daaih, liuz mbuo ganh mingh caux mbuo domh mienh zoux horpc. Maaih qangx mbuo, liuz wuov mbuo domh mienh zipv mv duqv fai ninh mbuo mv zoux jiex, ninh mbuo mv haih, mbuo caux mbuo benx fu'jueiv, Ging-Sou bun mbuo hiuv daaih, mbuo mengh baeqc mi'aqv, mbuo mingh caux mbuo domh mienh zoux horpc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, maaih qangx yie caux yie nyei die, yie gorngv waac mv horpc ninh, liuz yie yaac oix zuqc mingh mbuox yie mbuo heuc die, Die aac, da'haaix wuov yie gorngv nyei waac, hnangv jaax wuov mv horpc zuqc gorngv nor, mv baac yie gorngv daaih seix deix maiv zeiz bun die, tov die guangc yie zuiz. Yie die mingh nzaangc mienh muoz norm saengv mi'aqv. Yie gorngv mbuox yie, yie guangc zuiz bun meih nyei. Liuz haiz yie die nyei hnyouv sung, yie nyei hnyouv yaac sung. Yiem zengc yie jiu tong nyei jauv taux Tin-Hungh, zinh ndaangc maiv maaih haaix nyungc daaih mbuoqc.